এই সংবিধানৰ আপোনাক সকলোকে স্বাগতম জনাইছোঁ। তো আমি কুৱেশ্যন কৰি আছিলোঁ প্ৰিএজৰ প্ৰিলিমছৰ কাৰণে, ঠিক আছে। MCQ কৰি আছিলোঁ অলৰেডি 1 to 100ৰ কুৱেশ্যনখিনি মই PDF আপলোড কৰিলোঁ। আজি 125ৰ কুৱেশ্যনৰ পৰা মই আৰম্ভ কৰি 150লৈকে, ঠিক আছে। আৰু 200 হোৱাৰ লগে লগে আকৌ ইয়াৰ মই PDFটো আপলোড কৰি দিম ছেকেণ্ড পাৰ্টৰ, ঠিক আছে। আহক ষ্টাৰ্ট কৰোঁ প্ৰিএজৰ আজি বাকীখিনি কুৱেশ্যন, ঠিক আছে। অ'কে, ঠিক আছে। অ'কে, এইটো আছে কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ কুৱেশ্যন। হাণ্টা ভাইৰাছ ৰিচেণ্টলি মানে পোৱা গৈছিলে নিউজত, ঠিক আছে। তাৰ ৰিগাৰ্ডিং কুৱেশ্যন, ঠিক আছে। হাণ্টা ভাইৰাছে জেনেটিক ডিজিজ হয়, ঠিক আছে। প্ৰাইমেৰী ট্ৰান্সমিটেড টু হিউমেনছ থ্ৰু ডাইৰেক্ট কণ্টেক্ট উইথ ইনফেক্ট হিউমেন কেৰিয়াৰ্ছ। হিউমেনৰ পৰা ডাইৰেক্ট মানে কিয় ট্ৰান্সমিশ্যন হয় বুলি কোৱা হয়, ঠিক আছে। ইটছ ৰেচপন্ড ফৰ টু মেজৰ ডিজিজ, হাণ্টা ভাইৰাছ পলমিনেৰী চিণ্ড্ৰম HPS আৰু HFRS বুলি কোৱা হয়, ঠিক আছে। দুটাৰ মাজত কোৱা হয়। দেয়াৰ ইজ নো স্পেচিফিক ভেকচিন, কোনো ভেকচিন নাই, ঠিক আছে। হাণ্টা ভাইৰাছ ইনকাৰেক্সিডেণ্ট বুলি কোৱা হয়। অ'কে, অনলি ওৱান এণ্ড টু অনলি, 2 and 3 অনলি, 1, 2 and 3 অনলি। তো ইয়াত কি হ'ব অনলি 1, এইটো ইনকাৰেক্ট হয়। ইয়াত জেনেটিক ডিজিজ হয়, কিন্তু ইয়াত ডাইৰেক্ট হিউমেন টু হিউমেন ডাইৰেক্ট কণ্টেক্টত মানে কেৰি নকৰে, ঠিক আছে, ট্ৰেন্সফাৰ নহয়, ঠিক আছে। তো ৰিচেণ্টলি এটা কি হয় ডাচ ক্ৰুইজ MV হণ্ডুছত পোৱা গৈছিলে, ঠিক আছে। হাণ্টা ভাইৰাছৰ মানে হৈছে এফেক্ট কৰিছে বুলি কয়। এতিয়া জেনেটিক ভাইৰাছ হয়, ঠিক আছে। প্ৰাইমেৰী স্প্ৰেড ফ্ৰম ৰোডেণ্টছ মানে চাৰ্চ এজ এ ৰেটছ মানে নিগনি বা তেনেকুৱা ধৰণৰ পৰা হয় টু হিউমেনছ, নট ডাইৰেক্টলি বিটুইন হিউমেনছত হয়। হিউমেন কণ্টেক্ট ইট বাই ইনহেলিং এয়াৰবৰ্ন পাৰ্টিকলছ ফ্ৰম দ্য ইনফেক্টেড ৰোডেণ্ট ৱেষ্টেড, ঠিক আছে, সেইবিলাক, ঠিক আছে। তো ডিজিজটো বিষয় এটা আমাৰ বাকীকেইটাটো কাৰেক্ট হয়, কি কয় দুটা HPS আৰু HFRS হয় বুলি কোৱা হয়, ঠিক আছে। জেনেটিক ইলনেছ বুলি কোৱা হয়, ঠিক আছে। ন' স্পেচিফিক এণ্টিভাইৰেল ট্ৰিটমেণ্ট, ঠিক আছে। কোনো ভেকচিন নাই আৰু কিয়ৰ ভেকচিন ফৰ হাণ্টা ভাইৰাছৰ কোনো নাই বুলি কয় এতিয়ালৈকে, ঠিক আছে। অ'কে, নেক্সট কুৱেশ্যনটো কৈটিল্য অৰ্থশাস্ত্ৰৰ ওপৰত। কনচিডাৰ দ্য ফলোইং ষ্টেটমেণ্ট। এ পাৰ্চন কুড বি এ স্লেভ এজ এ ৰিজাল্ট অফ জুডিচিয়েল পানিছমেণ্ট হ'ব পাৰে। ইফ এ ফিমেল স্লেভ হাৰ মাষ্টাৰ এ চন চি ৱাজ লিগেলি ফ্ৰী, অ'কে। ইফ এ চন বৰ্ণ টু এ ফিমেল স্লেভ ৱাজ ফাদাৰ্ড বাই হাৰ মাষ্টাৰ, দ্য চন ৱাজ এণ্টাইটেল্ড দ্য লিগেল ষ্টেটাছ টু মাষ্টাৰ চন, ঠিক আছে, হয় নহয়। কাৰেক্ট 1 and 2 অনলি, 2 and 3 অনলি, 1, 3, 1, 2 and 3 অনলি। কোনটো হ'ব পাৰে কাৰেক্ট? তো কৈটিল্য অৰ্থশাস্ত্ৰৰ ওপৰত আছে, ঠিক আছে। তো এনচাৰ ডি হয়, 1, 2 and 3 গোটেইকেইটা কাৰেক্ট হয়, ঠিক আছে। পানিছমেণ্ট কি কয় কুড বিকম এ স্লেভ এজ এ ৰিজাল্ট অফ জুডিচিয়েল পানিছমেণ্ট ফৰ ক্ৰিমিনেল এক্টৰ কাৰণে পাব পাৰে। অৰ্থশাস্ত্ৰত দেয়াৰ ইজ এ 9 টাইপছ অফ স্লেভেৰীৰ কথা কৈছিলে, ঠিক আছে। তাত 9 টাইপৰ স্লেভেৰীৰ কথা কৈছে। অৰ্থশাস্ত্ৰ অলছ' ষ্টেট ডেট এ মেন কুড নট বি এ স্লেভ বাই বাৰ্থ, কোনো মানে স্লেভ নহয় বাই বাৰ্থ, ঠিক আছে। সেই কথাটো মনত ৰাখিব, ঠিক আছে। অৰ্থশাস্ত্ৰ অলছ' মেনশ্যন ডেট ইফ এ ফিমেল স্লেভ হাৰ মাষ্টাৰ চন, যদি তেওঁ মাষ্টাৰ চনক লৈ তো লিগেলি ফ্ৰী হৈ যায় তেওঁ এই ফিমেল স্লেভগৰাকী, ঠিক আছে। আৰু লিগেল ষ্টেটাছ অফ মাষ্টাৰ চন, অ'কে, ঠিক আছে। নেক্সট কুৱেশ্যনটো হৈছে উইথ ৰেফাৰেঞ্চ টু এনচিয়েণ্ট ইণ্ডিয়া গৌতম বুদ্ধ ৱাজ জেনেৰেলি নন বাই কুৱেশ্যনটো আপুনি জনা যায় নাইবাৰটো শাক্যমুনি তথাগত, অ'কে। অ'কে, তথাগতা, ঠিক আছে। চিলেক্ট দ্য কাৰেক্ট এনচাৰ ইউজিং দ্য কোড 1 অনলি, 2 and 3 অনলি, 1, 2 and 3 অনলি, নন অফ দ্য এবভ, অ'কে। এনচাৰ হ'ব বি 2 and 3 অনলি, ঠিক আছে। আণ্ডাৰ জেন টেক্সত পোৱা যায়, ঠিক আছে। নায়াবত্ৰা হৈছে ৰেফাৰ টু মহাবীৰাকে ৰেফাৰ কৰা হয়, ঠিক আছে। তথাগত আৰু শাক্যমুনি এছ'চিয়েটেড উইথ বুদ্ধা, অ'কে, মনত ৰাখিব। হুইচ ষ্টেটমেণ্ট এবভ আমিৰ খুশ্ৰু ইজ নট ট্ৰু? হি ৱৰ্ক ফৰ দ্য হিন্দু মুছলিম ইউনিটি, হি ৱাজ এ গ্ৰেট পইণ্ট, হি ৱাজ এ গ্ৰেট হিষ্ট্ৰিয়ান, হি
wrote poetry in Hindi and Urdu হয়নে কোনটো not true হয় এনসাৰটো D হ'ব লাগে ওকে D হয় উৰ্দু নাছিলে ঠিক আছে ওকে উৰ্দু না হিন্দী নাছিলে সৰি ওকে তো এনসাৰ D ঠিক আছে সেইটো অলপমান মই কনফিউজড হৈ আছোঁ তেওঁ কি হয় ফাদাৰ অফ উৰ্দু লিটাৰেচাৰ বুলি কোৱা হয় কিন্তু ক'ৰবাত পোৱা যায় যে উৰ্দুত মই পয়েট্ৰি লিখা তেওঁ মানে পয়েট্ৰি লিখা নাই আৰু কিছুমানে এনচাৰটো এ আৰু ডিৰ মাজত কনফিউজন আছোঁ ঠিক আছে মই এইটো ডি বুলি দিছিলোঁ কিন্তু মই নিজে অলপমান ডাউট হৈ আছোঁ এতিয়া অ'কে ফাউণ্ডাৰ অফ কাৱালি বুলি কোৱা হয় তেওঁ ঠিক আছে তেওঁ মেইনলি মানে কি হয় পাৰ্চিয়ান লেংগুৱেজত আছিলে তো আৰু তেওঁ যিটো ভাষাত লিখিছিলে হিন্দীত কিবা হিন্দা ভাষাটো আছিলে ঠিক আছে তো তাৰ পৰা উৰ্দু আৰু হিন্দী মানে ডেভেলপ হৈছিল বুলি ক'ব পাৰে বা সেইটো মানে ইভলভ হৈছিল মানে হিন্দীয়াভিলে পৰা ঠিক আছে তো পাৰ্চিয়ান লেংগুৱেজো তো সেইটো কাৰণে অলপমান এইটো কুৱেশ্যনটো এনচাৰ হয়তো এইটো হ'ব লাগে এ হ'ব লাগে ঠিক আছে অ'কে এইটো এনচাৰ মই কাৰেক্ট কৰিব লাগিব নেক্সট কুৱেশ্যনটো হৈছে ৰাইট দ্য কাৰেক্ট কৰ্ণিজ অৰ্ডাৰ অফ দ্য ফলোইং ইভেণ্ট শিফটিং কেপিটেল ফ্ৰম দিল্লী টু দৌলাবাদ কোনে কৰিছিলে ফাৰ্ষ্ট বেটেল অফ পানিপথ ছেকেণ্ড বেটেল অফ ট্ৰেইন ঠিক আছে তো কোনটো হ'ব পাৰে ইয়াত এনচাৰ বি হ'ব লাগিব ছেকেণ্ড বেটেল অফ ট্ৰেইন হৈছিলে 1191ত ঠিক আছে তাৰ পৰা ফাৰ্ষ্ট বেটেল অফ পানিপথ 1562 আছিলে হয়নে অ'কে চৰি ফাৰ্ষ্ট বেটেল অফ পানিপথ 1526 আছিলে আৰু এইটো আছিলে 1300 চামথিঙত আছিলে ঠিক আছে এনচাৰ বি অ'কে ইট ৱাজ ফাৰ্ষ্ট ছেকেণ্ড বেটেল অফ ট্ৰেইন 1192 হৈছিলে ঠিক আছে মহম্মদ ঘুৰি এণ্ড ৰাজপুত কৰ্ণৰ পৃথ্বীৰাজ চৌহানৰ মাজত হৈছিলে ঠিক আছে আৰু ইয়াৰ এই পৃথ্বীৰাজ চৌহান ইয়াত হৰাৰ পিছতেই কি হয় দিল্লী চুলতানেটো ডেভেলপ হ'ল ফাৰ্ষ্ট বেটেল অফ ট্ৰেইন 1191ত হৈছিলে ঠিক আছে 1328ত মহম্মদ বিন তুগলক দিল্লী চুলতানেট মুভ দ্য কেপিটেল অফ হিজ কিংডম ফ্ৰম দিল্লী টু দেৱাগিৰি হৈছে ৰিনেমছে দৌলাবাদ বুলি কোৱা হয় ঠিক আছে পিছত দৌলাবাদ চিটি হয় দৌলাবাদ কি হয় দ্য চিটি অফ ফাৰ্চন বুলি কোৱা হয় ঠিক আছে আৰু ফাৰ্ষ্ট বেটেল অফ পানিপথ এপ্ৰিল 21 1526ত হৈছিলে ঠিক আছে হুইচ অফ দ্য ফলোইং ষ্টেটমেণ্ট ৰিগাৰ্ডিং আদি Shankaracharya is are correct okay he was one of the greatest Hindu scholar he was born in Kerala first ever Indian feature film Sanskrit was made after his name okay the above feature film was adjudged the best film for the year 1983 he wrote a commentary on the Upanishad so kuntu correct all are correct 1 2 and 3 correct 1 3 and 5 correct all except 2 are correct ki hoba answer so a all are correct okay he was a greatest Hindu scholar Kerala janmo hoisile Sanskrit ঠিক আছে আৰু ফিল্ম বনিছিলে 1983 commentary Upanishad আছিলে আদি Shankaracharya 788 আৰু 1828 আছিল was the Indian Vedic scholar and teacher who live in 8th century আছিলে okay one of Indian greatest philosopher বুলি কোৱা হয় writing are based on the Advaita Vedanta school of Hinduism ঠিক আছে musical instrument used by Amir Khusro was কি হয় sitar sarod tabla flute okay কোন হয় হয় sitar হয় না sitar okay during the Mughal period another Jabati system land revenue was set and was required by to in case of kind only in kind by the Xomidhan on behalf of peasant কি হয় answer a হয় in case of kind asile okay the Jabati system includes calibrated yells
pricing or individual crop, measurement of land, fixing the cash revenue of the crop yielding process, fixed rupees for payment in crop cultivation, fixed land rate of the cultivating system of okay. Java means fixed or systematic মানে এটা আৰু সেইটো আছিলে ঠিক আছে ইন্ট্ৰোডিউস বাই ৰাজা টুডাৰমল মিনিষ্টাৰ অফ আকবৰ আছে তেওঁ ইন্ট্ৰোডিউস কৰিছিলে ঠিক আছে decreasing in tax to GDP ratio of a country indicated which of the following এটো যেতিয়া টেক্সৰ এটো টেক্সৰ পৰিমাণটো যদি কমি আহে তাক মানে decreasing in tax to GDP ratio tax or GDP ratio to যদি কমি আহে তো এট কি হবে slowing economic growth rate less equitable distribution of national income correct answer কোনটো হ'ব 1 only 2 only both 1 and 2 neither 1 2 to answer হ'ব 1 only তো কি হবে the tax to GDP ratio measures kira nation tax revenue related to the size of its economy ঠিক আছে the ratio is used with other metrics to determine how well a nation government directs its economic resource through taxation okay higher tax to GDP ratio than developed countries মানে higher tax to GDP ratio আছে The stable commodities of export by the English East India Company from Bengal in the middle of 18th century were কি আছিলে raw cotton, oilseed, opium, sugar, salt, zinc, lead, copper, silver, gold, specialty, cotton, silk. Sorry, কি আছিলে? To answer D. Okay, ঠিক আছে and during the 70th century কি আছিলে foodstuffs আছে sugar rice Indian textile get demand raw silk indigo sugarcane cotton salt water okay the best quality of salt was found in Bihar India exported outside the world ঠিক আছে কি আছিলে এটা okay next question the substitution of steel for wooden plug in agricultural production is an example of labor augmenting technical process capital augmenting technical process capital reducing technical process none of the above কি হ'ব পাৰে তো বি capital augmenting technical process এইটা কোৱেশ্চন গটেইটা APSC Prelims অহা কোৱেশ্চন ঠিক আছে ওকে আনসার বি next question In the first quarter of 17th century, in which of the following was where the factories of English India Company located? Boros, Sikagoli, Tirisinopoly, ঠিক আছে correct answer কোন 1 only 1 2 only 3 only 2 and 3 only 1 only correct হয় ঠিক আছে East India Company was formed by a group of merchants known as Merchant Adventure in 1519 as charter to the new company was granted by Queen Elizabeth December 1600 giving monopoly is in eastern trade for 15 years establishment of factories is India Company West Coast মানে establish কৰিছিলে Agra Ahmedabad Bardora Bose by 1619 okay তাৰপৰা সাউথ ইষ্টাৰ্ণ কোষ্টত আছিলে ফেক্টৰী এষ্টাব্লিছমেণ্ট মছলিপট্টনম 1611 Amargan near Pulicat 1626 ঠিক আছে আৰু Eastern India factories were set up Haripur Balasar Orissa 1633 at Hooghly 1651 ঠিক আছে তো এইবিলাক হয় তেওঁ কি কয় ইছনা কোম্পানী ফেক্টৰী এষ্টাব্লিছমেণ্ট তো এনসাৰ এ হয় কাৰেক্ট Okay, what's reference to revenue collection by Cornwallis? Consider following statement. Okay, royalty system at Kesla revenue collection. The prisons were exempt from revenue payment in case of bad harvest and national claims. So, on a tax to one permanent settlement. Zamindar failed to pay his revenue to the estate. If Zamindar failed to pay revenue to the on or before the fixed that he would be removed from zamindari to correct statement ki hoy 1 and 2 only both 1 and 2 neither 1 and 2
to answer B correct হয় ঠিক আছে under route settlement presents directly responsible for paying land revenue to British government ইয়াত মানে কি route systemত direct farmer লাগে revenue payment को British government however there is no general provision for exemption from revenue payment in case of যদি মানে বেয়া situation হয় national calamity হয় তেতিয়া tax to দিব নালাগে কোনো ধৰণৰ এনেকুৱা নাছিলে মানে ঠিক আছে permanent settlement bank কি হৈছে introduce lot को আনিছে কৰিছিল 1790 if Xomidhan failed to pay his revenue the state on or before the fixed date the land auction কৰিব land auction কৰিব okay next question increasing in absolute and per capital real GNP do not cannot a high level of economic development okay industrial output fails to keep pace with agricultural output fails to keep pace with industrial output poverty and unemployment increase okay imports grows faster than export to answer C hobo okay ঠিক আছে next question to which among the following was were associated with the introduction of riotary settlement in India okay কোনটো হয় Lord Cornwallis Alexander Reed Thomas More কোনটো হয় 1 only 1 3 only 2 and 3 only 1 2 and 3 only to C 2 and 3 only হয় ঠিক আছে Lord Cornwallis কি হল জড়িত আছে জমিদাৰী বা পাৰ্মানেন্ট সেটেলমেন্টত জড়িত হৈ আছে okay economically one of the result of British rule in India of 19th century was কি হয় increasing export of handicraft হয় নে growth in number of Indian owned factories communization of India is a rapid increase in urban population কোনটো হ'ব পাৰি answer C তো কি হয় ব্ৰিটিছৰ হাফলত আমাৰ কি হয় কমিউনাইজেশ্যন কমাৰ্চিয়েলাইজেশ্যন হৈছিলে ইণ্ডিয়ান এগ্ৰিকালচাৰ তো মাৰ্কেটিঙত গুচি গৈছিলে ওকে despite being a high saving economy capital formation may not result in significant increase in output due to weak administrative machinery illiteracy high population density high capital output ratio কি হ'ব পাৰে তো কোনটো কাৰণে মানে high saving economy capital formation may not result কিয় capital output ratio কাৰণে okay answer D to correct হয় but reference to bitcoins এটো APSC question হয় ঠিক আছে sometimes news কোড হয় bitcoins are tracked by central banks of the countries হয় central bank track কৰে anyone with a bitcoin address can send or receive bitcoins from anyone else with a bitcoin address ঠিক আছে online payment can be sent without either side knowing the identity of the others okay কোনটো কারেক্ট হৈছে okay 1 and 2 only 2 and 3 only 3 only 1 2 and 3 only to B to correct 2 and 3 only ঠিক আছে তো ইয়াত কোনো মানে ডিসেন্ট্রালাইজড ক্রিপ্টোকারেন্সি বিটকয়েন ইজ এ ডিজিটাল কারেন্সি ইজ নট টাই টু ব্যাংক গভর্নমেন্টের লগত কোনো মানে রেগুলেশন কৰা নাই ব্যাংকৰ লগত কোনো নাই ঠিক আছে ডাইৰেক্ট সেন্ট্রাল ব্যাংকৰ লগত okay which one the following statements correctly describe the meaning of legal tender money কোনটো legal tender money কোনটো যায় the money which tendered in courts of law to defray the fee of legal case the money which creditor is under compulsion except of settlement of his can pay মানে হেতু accept কৰিবলৈ ৰেডি থাকিব লাগিব ঠিক আছে the bank money in the form of check draft bill exchange এবিলাকত কোৱা হয় ঠিক আছে metallic money in circulation in a country তাক কোৱা হয় legal tender money to answer B correct হয় তো legal tender money না তো compulsory accept কৰিবই লাগিব ঠিক আছে okay consider following statement regarding thunderstorm এটো নিজৰ আছিল they are associated with cumulonimbus cloud they are generally short duration but high intensity event they develop only over ocean to correct statement 1 and 2 only 2 only 1 only 1 2 and 3 only
তো কাৰেক্ট ষ্টেটমেণ্ট 1 and 2 only ঠিক আছে thunder storm is a weather phenomenon extreme lightning thunder strong winds heavy rainfall and sometimes hailstorm okay okay এখানে গোটেইখিনি দিয়া আছে thunder storm বিষয় আপোনাৰ পিডিএফটো শেয়াৰ কৰিম নহয় আৰু দুটা ক্লাছ শেষ হোৱাৰ পিছতে মই শেয়াৰ কৰিম পাই যাব okay recently অভয় AI নিউজৰ আসলে কি হয় it's an AI powered output style mechanism it help authentication notice issued by CBI and mainly designed for exam monitoring correct statement 1 and 2 only 2 only 1 and only 120 to answer A হয় 1 and 2 only ঠিক আছে সেন্ট্রাল ব্যুরো CBI এক লঞ্চ কৰিছিল AI based help output called away okay तो question does India Federation established by Government of India Act 1935 residuary power was given to 1935 or mota residuary power to kaak diase federal legislature governor council general provincial legislature aro provincial governors to b hoy ke governor general of dia asle okay 1900 viceroy council dot Wellington asle to government of 1935 was make significant step toward the responsible government India ঠিক আছে রেসপন্সিবল গভর্নমেন্ট কথা আহিছিল এম টু এস্টাবলিশ অল ইন্ডিয়া ফেডারেশন উইদাউট প্রভিন্স এন্ড বেস্ট স্টেট উইথ প্রভিন্সিয়াল ওকে কিন্তু ফেল হল পাওয়ার্স আর ডিভাইডেড ইনটু 3 লিস্টত ফেডারেল লিস্ট প্রভিন্সিয়াল লিস্ট আর কনকারেন্ট লিস্টত রেসিডিউ পাওয়ার অ্যাসাইন টু ভাইসরয়ৰ লগত আছিল ইন্ট্রোডিউস প্রভিন্সিয়াল অটোনমি ইন্ট্রোডিউস ডাইরেক্ট সেন্টার অটোনমাস গভর্নমেন্ট ফ্রম 1937 বাট সাসপেন্ড টু 1939 আকৌ সাসপেন্ড কৰিলে established bicameralism in 6 provinces কৈছিল Bengal, Bombay, Madras, Bihar, Assam and United Provinces okay introduced separate electoral for depressed caste separate electoral asile extend franchise up to 14% of total population okay established federal and provincial public service commission and a federal court 1937 okay Government of Act 1990 কি হৈছে হৈছে ফলোইং আছে ৰিজাৰ্ভ ক্যাটাগৰীত পৰে এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন অফ জাস্টিস লোকেল সেলৰ ল্যান্ড ৰেভিনিউ পুলিশ কাৰেক্ট ষ্টেটমেণ্ট কোনটো হয় 1 2 and 3 1 2 3 4 1 3 and 4 1 2 and 4 C হয় 1 3 and 4 okay মাল্টিপল স্যামসট ফৰ্ম টু হয় গভৰ্নমেন্ট অফ ইণ্ডিয়া 1999 okay ৰিজাৰ্ভ সাবজেক্ট ট্ৰান্সফাৰ সাবজেক্ট ডাবলি আছিল okay next to go the Charter Act 1813 ki hoy ended the trade monopoly is in the company in India except for that 3 that would say the Charter Act sovereignty of British crown over the Indian territories held by the company okay revenue of India were now controlled by British Parliament to correction 1 and 2 only 2 only 20 only 1 and 3 only 1 2 and 3 only okay answer A to correct hoy 1 2 only okay governor general council dot minto one asle okay 1813 monopoly of East India Company he hoisile allowing all British merchant to trade in India except for trade with China and trade 3 okay company rule 20 বছৰ আগৰ বহাই দিয়া হল to last question which one of the following act was the Governor General of Bengal designated Governor General of India কোনখন এক্টৰ মতে আনা আছিল ৰেগুলেটিং এক্ট পেটচিন এক্ট চাৰ্টাৰ এক্ট 1970 okay sorry 1793 চাৰ্টাৰ এক্ট 1833 okay D 1833 মতে okay Governor General of India উইলিয়াম বেন্ডিং হৈছিল ফাৰ্স্ট টাইম okay আৰু Governor General কি হয় নন সে গভৰ্ণৰ অফ ইণ্ডিয়া বুলি জনা যায় okay or council of Indian council to go ended company monopoly trade with China and tea to monopoly ko khatam korise okay azali man asle thank you আপোনালোকে ইয়াৰ পিডিএফ টো পাই যাব লগতে আমাৰ এই সংবিধান
সংবিধান টেলিগ্ৰাম গ্ৰুপটোত পাই যাবি ঠিক আছে অ'কে থেংক ইউ